Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Lero pa Hanifa TV takubweresaniso mulendo wina amene tikhalire kucheza nawo. Amenewa ndi Jones Gadama amene akupikisana amene afuna azapikisane pa mpando wa mphungu wa mdera la Mulanje Central. Kuti iwowa mangolomera akwatenga pati. Ine nthokozani chiwaya wa Hanifa TV takhala pompa kuti iwowa ndi ndani tadziwe komanso mwina mangolomera awo akuchokera pati. Muli bwanji bwana? Ine tili bwino kainonso muli bwanji? Ine tu moyo ulipo. Ndithokoze kwambiri. Ziko kwambiri. Yes, Tsono akamati Jones Gadama ndi ndani? Very good. Mwandifunsa funso labwino. Tikamanena kuti Jones Gadama ndi mnyamata amene anamadwera ku Mulanje ndipo ali ku Mulanje Central amene waonesa chidwi chonena kuti azapikisane nawo pa mpando wa uphungu chaka cha mmawa. Jones Gadama iyeso payekha ndi mtolankhani komanso anapanga maphunziro azauphunzitsi. Makaphunziro lake limene amalinjoya kwambiri Jones Gadama mukumaonerayo ndilo phunzira Chifaransa kana kuti French. Mwachidule Jones Gadama ndi mfotokoze motero. Oho, mmaphunzira French? Ine ndine kastakwe wa French ndithu kwa basi. Akati bonjour. Bonjour, comment ça va? Ça va bien? Tumanena kuti ça va bien. Ndikuti pasana muone pamenepo. Ndithu ndi tumista. Chabwino. Ndiye ndalezi munaziyamba bwanji? Ineyo tu ndikati ndale ndithauza kuti ndinaziyamba kalekale. Ndale ndathamanga pa ground ipa ndinambira nthawi ya UDF. UDF ikuyamba kumene ili pressure group. Ndipo ndili wachichepere kwambiri. Ili pressure group kena kumene zayambano kulembesedwa azichipani. Ndinali mmodzi mwa anyamata achichepere amene ndimathamanga ndi Brown mpinga njira. Kale nthawi imene ku Mulanje Central. Ndili wachichepere kwa basi. Ndeno ndakha ndikuthamanga nazo titachoka ku UDF kunapeza nawo kuti tinasataso mpinga njira tamisa National Democratic Alliance ndinathamanga nawonso a Brown mpinga njira. Kenako tinazapeza kuti kwabadwa chipani cha DPP. Tinapeza muri mu DPP. Ndipo nthawi zambiri zanga zinali zapa ground zanga zapa sipansi. Manthamene zinazo kuti ndalezo ndikutani kodi ndikupanga. Nde mwandifunza namba ndinamba kale. Kumaza khano ndi chidwi china kuti ndi ime nawo khala phungu chaka cha mawa ndikuti ndafe ndakhwima nazo. Kumeneku ndikumene Mulanje Central kumene kumachokera Kondwani Nankhumwa. Ndi kumeneku nditumene kumachokera Kondwani Nankhumwa amene ali phungu kapena member of parliament pakali parliament kulankhula limodzi. Mphamvu muzitenga kuti mukapikisana ndi Kondwani Nankhumwa kumene mphamvu muzitenga kuti iziko kwambiri. Chimene mukadziwe ndino kuti paja tili ndi mawu achilema kuti mphamvu kwa anthu. Inetu mphamvu zanga chifukwa kumene kwa Anankhumwatu achitako zazikulu. Achita zazikulu. Ndimamva kumene ku misewu, mijigo. Mphamvu muzitenga kuti wakutumani ndani mwaja banzi la ndani? Inetu palibe banzi imene ndaja. Koma chimene mwanene kuziwa mwandifunsa kuti mphamvu ndikuzitenga kuti. Inetu mphamvu zanga zikuchokera ku Mulanje Central kumweko. Anthu amene ali ku Mulanje Central amene anavotera Kondwani Nankhumwa. Anthu amene wo ndi mphamvu zanga zimene andipatsa anakuti iyayi inu tabwerani muthe kuti imire pano. Indere mwanena kuti achita izi ndi izi. Koma pali chinthu chinake chosoweka kumeneko chimene ineyo pa ineyo nachipanga discover kuna kuti apato Kondwani Nankhumwa apaphonya ndipo apalephera ndeneyo pamene posto ndipene pandipasa mangolomera ndi anthu pamene andipasa mphamvu inenso ndipaona kuti apapo pakukanika ine ndifuna ndisakonze pamenepo. Mutiululira mwaululira Malawi kuti pamene akukanika kumeneko Amalawi mukhala ngati kapena ndikwauzira mayeso. Apo ndikhala kuti ndikwauzira mayeso komabe zilibe kanthu chifukwa chona kuti poti apalephera inebe ndipakonza. Ineyo chimene ndikufuna kuti ndikakonze ku Mulanje Central. Ineyo akanashowa you kuna kuti Mulanje Central does not necessarily need mijigo monga mukunenera. Ineyo mijigo kwa ine sinimaitenga ndi solution ya madzi. Chifukwa chani ndikutere nthawi ya UDF bakili muluzi anazala mijigo mwina constituency ina iliyonse. Koma ndita ndikufunseni mukuli mpita kumene simukaloza kuti njigo umene muluzi anazopanga nthawi imene ndu zonse zinaphwasuka sona kuti zinakhasuka kuti back to square one. Akondwani Nankhumwa chabwino abweresa mijigo monga mukufotokozera. Koma to me mijigo is not a solution kumbali ya madzi. Ineyo chimene ndikufuna kupanga kumene kujatu pansi paja ku Mulanje Central pali kale mipope pali mapipe amene anazalidwa zingofunika kuna kuti tikonzenso mapipe amene aja kuna kuti anthu azimwa madzi apatapo. Tili ndi phiri la Mulanje imene madzi akufika like here ku Blantyre anthu aku Mulanje ni wakasama Mulanje Central ndikufuna kuna kuti
aliyense ine kumene kumijiko ine I will never promise anthu ndikupasani madzi a mijiko. Madzi a mijiko sikuti chilungamo, sikuti amapereka appetite yokoma, amamvekena kaka nchere ene this and that. Ine ndikufuna madzi amene mumamwa muno mtown muno mati a Blantyre water board kakuna sokuli chani koma ndifuna madzi akumulanje akhale amene ali oyenda mu mapaipi bwinobwino kumene kulibe tap wakhale tap. Chifukwa mati madzi ndi moyo, azimwa madzi amene ali well treated, madzi amene akonzedwa bwinobwino. Ndizimene ndikufuna kundikakonzera pamenepo. Inu kumene kumukayimira chipani chani? Ineyo kumene kundikayimirira chipani cha DPP imene msogolero wake ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndi amene ndikuyimirira chipani chimenechi. Tinene kuti akutuma ndi amene ochifanya kuti mwina Nankhumwawo ndi chipani chimenechi pakadali pano zikuoneka kuti zasolobana sana nditume. Ndipo sakunamizani mwanga ndakufunzana kuti ineyo ndakhala kale wa DPP tinaliso limodzi ndi Kondwani pamene amaukira chipani. Ineyo sana nditume, koma amene andituma ndi Amalawi akumulanje Central. Mulanje Central yana kuti ayi Jones Gadama iwe mwana wa mmudzi wa muno unamba kale zinchito zanga kuzidziwa zimene ndakhala ndikugwira kumulanje Central. Ndiyeno tikufuna kuti iweyo uzatimirire. Ndiye mukandifunsa kuti a DPP andituma, inetu DPP sina nditume. Andituma ndi anthu akumulanje Central. Mulanje Central yonse ndimene andituma ineyo kuna kuti iweyo tikufuna kuti utimirire. Ndiye ndati ine ndikani, ine ndine ndani, ndiye kuwatumikira Malawi akumulanje Central. Ndiyeno DPP sina nditume, koma amene andituma ndi Mulanje Central. Amulanje a DPP angondilandirano chimene apereka enu ake Mulanje Central ndi andilandira tsopano. Tikumvaso kuti ino ndi Nankhumwa mpa chibale. Ndipo Matesa chibale? Ndipo 100%. Matesa chibale? Chibale sichinati. Mukulukira banja limodzi. Ndipo sitikugwalukira naso. Chimene moyena kuziwa kuti Kondwani Nankhumwa ndine ndipo ndi 22. Ndipo amene chandine takulira limodzi. Ndipo ndi watu. Chimene moyena kuziwa nchiona kuti chimene tangosiyana ndicho timatima ideologies now, okay? Kapena maganizidwe ndi mfundo kuti iye watenga mfundo iyi imene ili yosathandiza ndefe tikuona kuti titenge mfundo yona kuti tithandizire Amalawi. Ndiye ndikuwauza kuti chimwene apapo simunachite mfundo yabwino. Ndiye ifa pa mwatenga mfundo zimene zizosamanga ine ndifuna kuti ndibwese mfundo zomanga. Ndeno ineyo ndiye Nankhumwa ndi chibale ndithu, koma tangosiyana maganizidwe ndi mfundo zathu zimene tiyenera kuti tithandizire Amalawi athu akumulanje Central. Munanena kuti zinthu zingapo zimene kumulanje Central zimene mukuona kuti Nankhumwa sakukwanisa. Munakhamba po nkhani ya madzi kuti madzi a mijigo mufuna mbwese madzi a mipope zimene sinakusangalaseni ndicho khali zimene zilipo. You know, mwene kudziwa kuna kuti padakali pano tikukamba nkhani za like food security, okay? Nankhumwa aleperanso kuonesa kuna kuti anthu akumulanje Central should be food secure. Akusowekera upangiri weni kuna kuti kodi Mulanje tingampange bwa, especially Mulanje, I'll be talking much about Mulanje Central. Kodi tingapange bwanji Mulanje Central kuti anthu amene wayimirirawa chaka zingokhala ndi njala, chaka zingo ndi njala, chaka zingokhala ndi njala. Ndapapeza kuna kuti Nankhumwa apapa apatani kodi apalephera kuna kuti Mulanje asamakhale ndi chaka china kanthu azingolira. Iyo chimene amadziwa ndiyo atenge kandalama apase anthu akaja maso mesafunanso kuti akapempe akapempe zimene zonse zithandiza. Ine I'm against giving out my handouts and ndikazakhala kuti andivotera inetu ndi Amalawiwa apa Mulanje Central ndizagwira nawo dzanja limodzi kuna kuti tizapezeke kuna kuti tikumakolola kudya katatu kumene kwalephereka kumene anatilonjeza aboma la Tonse Alliance kuti aziya katatu limene zitaziona kuzakanika. Ineyo pa Mulanje Central ndifuna kuti zimene zachitike. Muzikalimira nzika za ku Mulanje Central. Not necessarily kwalimira koma mfundo zimene ndazibwerese iyo ndine kukhala pamodzi kuna kuti atendi tikonze kuna kuti Mulanje Central iniyo ndine tizipeza kuti ndizapeza kuti zimene zitano kuti sizithandiza. Maklabu amene anathesedwa chanja zimene zakumakhala limodzi nimakambera mfundo zabwino. Ine ndifuna ndikuwuzani Mulanje Central tinadalisidwa tindidoti labwino tindicho ndi chabwino koma chikungosowekera upangiri umene ndimene achimwene anga Nankhumwa utani kodi aulephera. Ndiye ndikuna kuti Mulanje ineyo ndilipo mwana wanu monga mwandiuza kuti ndikuyimirireni tiyeni tipange zimenezo. Tinene kuti kapena mwina kuyimira mufuna muwapempha Nankhumwa kupaseni banzi mkhale banzi inetu Nankhumwa ndikuwuzeni sindingapemphe banzi kapena yonso sangakhale kuna kuti andipase banzi. Ndikakhala kuti mna ndifuna ndikaje ku nyumba kwawo monga nchimwene ndipita akandilandira. Iyonso akafunanso kuti abwere ku nyumba monga kwa ng'ono wawo abweranso tani apanga. Koma apapo ponena kuti chinthu cha Mulanje chimene ndikuchikambachi chimene ndikufuna kuti tisazikundikire chuma kuna kuti anthu ena azipsinjika.
Nankhumwa sangani pasi banzi neyo ayi ndiponso even sinjira pemphera men ndiponso asavutike kuna kuti iyoyo atati atenge kapena makobi ayi inetu nditakusindikizana kuna kuti ndale kunapezeka ena ake anazandipeza apo anandipanga approach kuna kuti iwe even pa zolemba zanga za utolankhani ena ake anazandipangira tate uzilemba izi apuna kuti no I'm a professional journalist ineyo za checkbook za chanjo sinimapanga amati muzitani okay amati ndizilemba zoipisa chipani china chake ndeneyo I'm against that kuti yes ndikale malembe zoipisa chipani china chake I'm a professional journalist so ine Nankhumwa sangani pa 7 bands even how kuti alipazi kuti ine ngati mufuna kuti mundipase teni ndizikathandizira anthu akumulanje kuma not ine kuti ndije kuti mundikhazike pansi ineyo ulendowu sindingadye banzi chifukwa chonena kuti sinazitumire ndekha koma ndachitoka kutumidwa mwachisanzo pali nyimbo izina kuti kodi ndi mtume yani anthu akumulanje amayimba kuti kodi ndi mtume yani ndeneyo ndavomera kunena kuti yayi nditumeni mwandituma ndeneyo banzi sindingalandire ni aliyonse Nankhumwa asavutike soni andipase banzi sindikukhala pansi ulendo wakuleko ndwa straight mpaka chaka cha mawa ndale kumafunika ndalama zona muzitenga kuti ndalama muli nchithumba ineyo chithumba ndisakunamize chithumba changa mwanena kuti kwaja simuza pasa anthu ndalama anthu sindiwapa sandalama anthu sindiwapa sandalama kumabeli kumafunika maendedwe zona maendedwe makalapo ndipo ndifuna ndikusindikizeni kuna kumulanje kuti as I'm talking to you now I'm already in touch ndi my business community akumulanje I'm already in touch ndi amipingo I'm already in touch ndi even mafumu ine china chilichonse chili set as I'm talking now china chilichonse chili set kumulanje ndimapitako almost weekly zipangizo ndimene kugwisa ntchito ndi za anthu apa Mulanje Central I don't have anything ndi pamene muyenera kudziwa kuti munthu ukhoza kukhala ndi mamiliyoni utha kukhala ndi koma sungagule ufulu wa munthu anthu akumulanje are not cheap to be bought ndi ndalama zimene muyenera kudziwa indeda Nankhumwa kukhala kuna ndi makobiri oficha kumachirali pakame pano akungomwaza ndalama ineyo ndikanapempha chimwene kuti achimwene Nankhumwa bakhuzumuka takhala ndi pansi makobiri chabwe muli nawo koma khalani pansi musavutike ndi kutha chuma chanu chifukwa chaka cha mawa simupita so parliament chuma chimene muli nacho ingochisunga ndikuna kuti aziphanga amene ndili nawowa amene ali anawo amene sokwa ine ndimati ndi ananga kuti at least azathandizike kumbali za school and the like kusana kuti amwaze chuma chawo mutini muzawina ineyo ndikuwina ndipo straightforward ndikuwina and chimene ndikula ndikuwina chifukwa kuti sindinangoti dzamba katu kuti ndifuna ndikakhale phungu koma chifana kuti anthu akumulanje amalawo amene akundionera pa kumulanjewo ndi amene andoza kuti pita ndifuna kuti andituma mavoti ndiniyo mavoti ndi ameneyo that's why ine ndikawina kumulanje ndinamva anthu ena kudandaula mdzika za dziko lino kuti yayi achinyamata amakhumudwisa mukuoneka achinyamata akukhulupireni motani akumulanje very good ine andikhulupirire chifukwa china kuti sikoyamba kwatumikira anthu akumulanje nditangomaliza kumene skulu chimene muyenera kudziwa ndichiona kuti ndinatumikira akumulanje munjira ina yake tinapanga kabungwe kathu tinkakachula kuti situ young voices timati CYV tinatumikira poonetsesa kuna kuti achinyamata asiye mchitidwe osuta ndi kumwa mowa mauchidakwa achinyamata ayenera kuna kuti apewe kumalowa mbanja adakali achichepera alibe china chilichonse tinayesesa kuna kuti achinyamata asogoletse maphunziro ndipo zikhale chiwambirira kwayo andi nthawi imeneyo ife tinalibe china chilichonse mabungwe ena timati amatithandiza kanga chepe zinali zimene zipangizo amatithandiza ife timapasa yani timapasaso achinyamata kumathandizaso nkhalamba ndi zina zotero so tinapanga zina and anadziwa kuna kuti uyu atatiuza tisogolera so ndi zimene zinachita ine zina zapanga ine that time anthu akudziwa kuna kuti uyuyo sangatikhumudwise ndipo sindingaza akhumudwise chifukwa ndinayamba ndatumikirapo out of politics koma kumbali ya zina za social ndi zina zoterozo ndipo ti kuchipani kumakhala ma primaries yes tiyerekeze kuti mwaluza ku DPP ko ma primaries muzatani okay ineyo ndikusimikizaniso kunena kuti pomazafika kuti ndipange apa monga ndikuuzani tili ndi constituency tili ndi ma branch tili ndi ma areas konseku ndiyo kuti ndayenda andipanga kale endorse meneko ukuko ma primaries izangokhala kuti is a legal mandate okay timana kuti ndi chinthu chona kuti process yona kuti ukafika ukoko zimene kuti apapo ndithu kusimizana una kuti ndikukadusa kuma primaries kulibe so kuluza kwanthu ndomena aliyonse palibe amene mukapikisane naye opikisana aliko koma sikuti akadusa pa ineyo sa ukadusa ndipo akuonera adi apa palibe akukadusa kuma primaries onse akudziwa kuna kuti Jones Kadama sanangolowa ndale kana sana pange chiganizo mwayeka
koma wachita kutumidwa akuchipaniko achita kuvomereza kwina kulikonse ku constituency wathu kuma areas onse avomereza kuna kuti ayes achimwene teni kapangeni and ukuko kuma primaries tizangopita for formality sake otherwise ndipo achitumana kuti ndino wina I am confident ndipo ndiona kuti ndawina kale as I'm talking to you now tingodikira nthawi iyo basi koma apa ndoti ndino wina kale pamene tikupita kumapeto musachoke mmawa kukhosi wawo. Yes, pamene tikupita kumapeto ine ndikufuna ndikutsimikizeni amalawi amene muli ku Mulanje. Ine Jones Gadama mwana wanu wa pa Mulanje Central ndakonzeka kukutumikirani. Chimene ndingakupempheni ndichonena kuti nthawi yolembesa ma vote ikakwana ndiona kuti tiyeni tikalembese mwaunyinji. Chinanso chachiwiri ndifuna mawu awa apite kwa Kondwani Nankhumwa achimwene anga. Achimwene anga Kondwani Nankhumwa ngati mukuonera apa ndikukhulupirira mukuonera kapena ena ndi ena. Mphekesera zikutha kumamveka of which ndikuzichula kuti mphekesera. Kuna kuti tikayamba misonkhano mwakonza kuna kuti muzasokoneza pazapezeka zobayambisa chipwirikiti ayi achimwene musatero ifetu ndi abanja limodzi inu ndine tiyeni tikangopikisana kumbali za ndale chifukwa tikati tikhapane tikapange izotere ziwezo sizichita bwinoya. Ine ndikupemphani kunena kuti ndale zathu zikhale zamachuwa. Let us not practice barbaric or archaic politics iyayi. Inu mwakumaso mundale inenso ndakuma mundale mukumbukire mmene ni munkayamba ndale munadusa muzipsinjo nanunso munkapangidwa attack ndi predecessor no nthawi imeneyo sindiwatchula dzina musapange zona kuti ineyo sindiduse mmenemo chifukwa amene angapwetekeke sakudziwika. Ndene chimene ngakupempheni akondwani ngati zomwe ndazimvazi zili zona ndikuti zankha mphekesera withdraw that kuti zisatani zisatero. Otherwise I'm ready. I respect you as my brother. I respect you as MP wa dera lathu. So apateni tipange ndale za maturity. Mawanga ndi kuuzeni motero achimwene anga Nankhumwa. Ndi mmene tamalizira kucheza ndi a Jones Gadama amene wanda amene akuyimira chipani cha DPP ku Mulanje Central kuti azapikisane ndi phungu amene ali pano Akondwani Nankhumwa. Ine ndithokozani Joaya wa Hanifa TV.